Dies Hebdomadis vel Septimanae. Necesse est scire non nulla verba, ut haec pellicula facilius intelligatur. Exergeamus. Let's practice. Numeri antiqui Romani. Quae sunt aeres Anglicae? Pause the video. Answer the question, what are these things in English? Ecce responsa sunt. Quae sunt aeres Anglicae? Pause the video. Answer the question, what are these things in English? Ecce responsa sunt. Quae sunt aeres Anglicae? Pause the video. Answer the question, what are these things in English? Ecce responsa sunt. Discamus. Let's learn. Pars secunda. Nomina dierum. Audi, listen. Hebdomus, vel septimana, septem dies abet. Haec sunt nomina dierum. Primus est dies solis. Sol est stella. Et Deus. Secundus est dies lunae. Luna non est Deus, sed Dea. Tertius est dies Martis. Mars est planeta. Et Deus. Mercurius, quoque est Deus, et planeta. Quartus est dies Mercurii. Quintus est dies Jovis. Jovis, well, Jupiter est Deus. Sextus est dies Veneris. Venus non est Deus, sed Dea. Septimus est dies Saturni. Saturnus quoque est nomen Dei. Jupiter, Venus et Saturnus quoque sunt planetae. Sol, Luna et quinque planetae sunt septem luces clarae in caelo. Nomina dierum sunt nomina septem lucem clararum. Nomina dierum quoque sunt nomina deiorum deiarumque. Repete, repeat. Hebdomus vel septimana septem dies habet.
primus est dies soles. Secundus est dies lunae. Tertius est dies Martis. Quartus est dies Mercurii. Quintus est dies Ioves. Sextus est dies Veneres. Septimus est dies Saturni. Haec sunt nomina dierum. Ubi est? Where is? Ubi est dies Iovis? Ecce, dies Iovis est. Ubi est dies Lunae? Ecce, dies Lunae est. Ubi est dies Saturni? Ecce, dies Saturni est. Ubi est dies Mercurii? Ecce, dies Mercurii est. Ubi est dies Solis? Ecce, dies Solis est. Ubi est dies Martis? Ecce, dies Martis est. Ubi est dies Veneris? Ecce, dies Veneris est. Probationcula quiz. Pause the video, draw the pictures, and match each to the correct Latin word.